Quiero contarte algo. Mucho antes de la explicación canónica de la tos de Grievous, se usó la serie animada de Clone Wars para, a través de la escena del secuestro del canciller, mostrar cómo en esos eventos el Maestro Windu, aunque no logra entrar en combate con él, usa la fuerza para aplastar su tórax, causándole daños internos a sus órganos, cosa que difiere de la verdadera causa de la tos, la cual se originó por imperfecciones del equipo cibernético usado en su transformación de humano a cyborg, hecho que, si se analiza con cuidado, fue similar al caso de Anakin cuando se volvió Darth Vader y adquirió su icónica respiración.